ini la so video lo nali tum hana ki wan pi mate na ki than phone si la bang ke police aware over sa puthak si na wan pi lo la pen kol ana pu sa vacancies si ki do ma ka apply nang ji ko son ma last date ko man tu ma la so details la bang ke no nali tum la so video long si thek pon long ek pho ki cheng si cardom ka du ka ve carpetish 2.0 youtube channel long ki la ra du ana fans ta me nali tum la so youtube channel long si la pon bi milang se chi pen subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon tanya non police aware over sa puthak le lang pon nang la pen che than pon nang tane non pathek pen chithan polonang the staff selection commission mate SSC hin bensta medak wareng war sai notice la bangke publish ponik lo la penon la bangso notice apu thakle dak details lang polonang ke cheng sinali tum organization amen la bangke ke chini nang jikinang sat staff selection commission mate SSC hin bensi la bangso organization padopono la pen apply process la bangke online lo apply last date la bangke July pen September 2025 an last lo total da apus kapiklang ponda 42,451 an apus piklang pondo lapen posamen labangki constable executive lapen male female lo lapen salary nalitum dak theklongsi level 3 an nalitum dak 21,700 pen to 69,100 an nalitum long pon exi official website nalitum delhipolice.gov.in labang so dim dam lopulte details nalitum thekpon long ekpo mate thekdam long ekpo wepen apo samen nalitum chini ekpo delhi constable awareng war sailo lapen important date dak lang ponlo pulotangte SSC official tentative calendar dak ateng pen polote 9 May nisi notification bangke release pon igno lapen ka apply ki cheng ponji labang ke July pen se cheng ponik po lapen last date labang ke September an se last date lo lapen exam date CBT labang ke November December achi close pado ponik po nalitum theklongji lapen non Delhi Police Constable age limit aputhak lang damlo pulotangte minimum age dagbang ke 18 years lapen maximum age labang ke 25 years lo age relation ki pipon do tholang SC ST atum 5 years OBC MOBC atum 3 years ason tak tak dak ex agnivir lapen additional 3 years with 5 years for the beach of agnivirs matela agnivirs our engwar sailong ke claim dun tang mate retire tang atum hanstame ladak 5 years an age relation bakke ki pipon dolo lapen Delhi Police educational qualification aputhak labangke nalitum thekpon long ekpo postamen labangke constable executive lapen total vacancies labangke 42,451 an lapen qualification dak ki pipona teng pulotangte 12 pass nang ji pusida ke tokpon lapen male candidate lo lapen driving license tame do nang ji pusida ke tokpon lapen dak puthot isi dak note mate notice ki pipon do thula nale tum dak kachin nang jikinang sot 10% of vacancies are reserved for ex-servicemen out of which 50% are especially for special force NSG personnel and commando trained officer from Navy Air Force mane 10% la bangke ex-servicemen atuman si reservation lo lapen 50% la bangke special force lapen NSG personnel lahai tumpan lo eligibility criteria aputhak lang damlo pulte mate qualification educational qualification aputhak lang damlo pulote 10-12 pass na po senior secondary lapen male candidate atum labang ke dak ke tokpon ateng pulte alang letum driving license tame donengji pusidak ke tokpon application fee aputhak che thandam lo mate lang damlo pulotang te na letum theklongji you are mate unreserved OBC lapen EWS a candidate atum pharo CP nangji SC ST PWD a candidate atum sikasi da pinangne ason da female a candidate atum stame sikasi pinangne lapen hola you are OBC EWS a candidate atum bangke payment pinangji 100 rupees lapen payment mode la bangke online si pinangpo
Delhi Delhi Police Constable Selection Process labang kelason lo. Kecengsi dak written examination pipon padopon po. Dapen written examination ang CBT hin bensi enpon po computer basic test. Dapen kibangji labang ke general knowledge, lapen numerical ability, lapen lason tak taksi dak reasoning lai si pipon po. Puthot dotula number 2 long lang damla putai physical infinity test mate pet exams tame dak padopon po. Running padoponji lapen kaprek physical activities lahis tame pipon po. Lapen number 3 labang ke physical measurement test mate PMT tame dak padoponik po. PMT ka padoponji labang ke nalitum teknologi high chest lahisi padoponik po. Lapen number 4 labang ke documents dak verification ikpo. Lapen kijutsi number 5 labang ke medical examination. Jong sila high complete lo pulte nalitum la sawering warsai bang ke long don ikpo. Ke apply nengji a process labang ke how to apply Delhi Police Constable Recruitment 2025. Ning ke hanga bang pu abang fitum nalitum labang so article Indian jobs update article long bang lo pulte nalitum ladak pen important links long pon iksi online application link long bear ignang po lapen hoda official website chingpu ponik po nalitum kinang so sorry details personal details qualification details nalitum hoda fill up nang po passport size photo lapen signatures tame nalitum kinang sot mate upload nang ji kinang sot lapen application fee mate payment pinang po lapen payment pidet pen submit nang po lapen kijutsi 7 step long labang kinalitum ke apply la so form bang print det nang po nalitum la so article long wang lo pul dag nalitum la important web links tame nalitum long pon exi SSC official website links tame nalitum long pon ikpo Delhi Police Constable MZ recruitment roles tame nalitum dag pen long pon exi SSC exam calendar aputhak tame nalitum dag pen long pon ikpo la hello Delhi Police Constable our sai details labang ke nalitum kapre details jong si chining tung pulotang tila so YouTube channel da subscribe ikon lapen labang so article long wang pen tame nalitum details salam bangke chini ponik po la sipinia video long bang nili nang ki 1p labang ke la ancor la si domi thakmi kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do anafans tame nilen pen kardom